Merhaba. Şimdiye kadar bu kanalda daha çok konuşarak ilerledik. Ama bazen konuşmak yetmiyor. Hatta bazen ne hissettiğimizi kelimelere dökemiyoruz. Çünkü yaşadığımız birçok şey önce bedende oluyor. İşte tam da bu yüzden bugün size başka bir dilden bahsetmek istiyorum. Hareketin dilinden. Dışa vurumcu sanatlar, sanatla terapi, drama, tiyatro, bu gibi eğitimlerin sonunda hep bir sunum hazırlanması istendi. Ve ben her seferinde kendimi hareketle, bedenle ifade etmeyi seçtim. Sanırım söyleyemediğim şeyleri bedenim anlatıyordu. Sanırım daha dürüst bir anlatım oluyordu benim için. Geçen gün de hislerimi ve durumu anlatmak için Instagram hesabımda Fil Kadın Anlatıyor diye yazarsanız veya Elephant Woman diye yazarsanız bulursunuz. Bir şekilde hislerimi dökmek için hareketi, dansı bir şekilde drama katarak ifade ettim. Gerçekten o anki zor duygularımı da dökebilmiş oldum ve daha dayanıklı bir şekilde taşıyabildim bulunduğum durumu. Sinir sistemi sadece düşüncelerimizle çalışmıyor, değil mi? Önceki videoda da bedenden, bedenin yapabileceklerinden bahsetmiştik. Zaten beden, zihin hepsi bir denge arayışı içerisinde ve birbiriyle bağlantılı. Hareket, ritim, nefes, denge bunların hepsi bedenin güvende hissetmesine yardımcı olabiliyor. Bakın bu arada bir parantez açmak istiyorum. Bir paylaşımda gördüm ve sinirim biraz bozuldu. Bununla ilgili çok kısa bir paylaşım yapacağım. Regülasyonun aslında ihtiyacımız olan şey olmadığını, bazen öfkeyi de yaşayabilmemizi söylüyordu bu paylaşım. Öfkeyi yaşayabilmemiz, duygularımızı yaşayabilmemiz oldukça doğru bir yaklaşım. Evet, ama regülasyon zaten bu demek değil. Sinir sistemi çalışmaları doğru bir şekilde yapılırsa ve doğru kişilerden alınırsa, doğru kaynaklardan öğrenilirse bunun yalnızca zor duyguları ötelemek, sadece huzurlu ve sakin kalabilmek için olmadığını bilmek gerekiyor. Yani regüle olmak demek, bu duyguları yok sayıp sadece sakinlik aramak demek değildir. Kesinlikle değildir. O yüzden bunun tekrar altını çizmek istiyorum. Önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Zor olan duygularımızı yaşarken daha taşıyabilir bir şekilde yaşamak. Yani bunun dayanıklılığını artırmak ve o duyguya yapışıp kalmaktansa o duygunun diğer duygulara geçişini kolaylaştırmaktır. O duyguyu tekrar yaşıyoruz ancak daha akışkan bir şekilde diğer duygulara da geçiş yapabiliyoruz. Böylelikle sistemimiz paralize olmuyor, yalnızca zorlu olan alanlarda sıkışıp kalmıyor. Bugün sizden güzel görünmesini istediğim hiçbir şey yok. Kimse sizi izlemiyor, doğru hareket diye bir şey yok. Bu kaygıları bir kenara bırakalım. Kimse bizi görmüyor. Bir müzik açalım ama duymak istemeyeceğimiz bir müzik olmasın. Bir müzik açalım. İstediğiniz her şey olabilir. Gözlerimizi kapatalım. Bedenimizin hareket etmek istediği ilk yeri fark edelim. Herkeste bu farklı olabilir. Belki yalnızca omzunuz, ayakta veya oturuyor olabilirsiniz, fark etmez. Belki elleriniz, belki sadece nefesiniz ve doğal nefes alıp verişinizdeki diyafram hareketiniz, karın hareketiniz. Nereye dikkat veriyorsak, hangi hareketteysek 10 saniye boyunca burayı takip edelim. Hepsi bu. Bu kadar. Bunu devam ettirebilirsiniz. Daha uzun dakikalar yapabilirsiniz. Müzikle birlikte hareket etmek isteyen yerlerinizi keşfedebilirsiniz. Uzanabilirsiniz, kalkabilirsiniz. Özgürce nerede bulunmak istiyorsanız, yatağın üstünde, koltuğun üstünde, yerde, yuvarlanma, ayakta, sallanma, yani bir şekilde özgürce bedeninize bıraktığınız bir alan açın kendinize ve bu egzersizi yapmaya çalışın. Bir diğeri ise kendinizi bir hava durumu olarak hayal edin. Bugün bir hava olsaydınız nasıl bir hava olurdunuz? Rüzgarlı mı? Yağmur mu? Fırtına mı? Esinti mi? Şimdi bunu bedeninizde göstermeye çalışın. Hangisini seçiyorsanız. Belki güneşli, durgun, her şey olabilir. Bedenimizde bunu gösterelim ve bunu deneyimlemeye çalışalım. Yine arkada müzik açık olabilir, hiç fark etmez. Veya sessizlikte yapmayı tercih edebilirsiniz, o da okey. Bir diğer egzersizde
Bir hayvan seçin. Bedenimize dönüyoruz bunları seçerken, tamam mı? Yani bedenimiz hangisini olmak istiyor? Yani hangi harekette bedenimiz daha rahat hissediyor? Bir kedi olarak mı? Bir maymun, bir goril olarak mı? Kaplumbağa gibi çok yavaş hareket ederek mi? Kuş gibi uçarak mı? 30 saniye boyunca o hayvan gibi hareket edelim. Olur mu? Şimdi bu hareketler iyileşme hareketleri değil arkadaşlar. Lütfen karıştırmayalım, olur mu? Bu hareketler sizi mutlu hissettirmek için de değil. Bu hareketler sizin bedeninizi dinlemek için alan açabilecek olan hareketler. Yani böyle küçük egzersizlerle bedenimizi dinlemeyi öğrenebiliriz. Bedenimiz ne istiyor, bugün neyi seçiyor? Bunları anlamamız için ufak ufak egzersizler. Bu küçük alanları açarak daha iyi kendimizi anlayacağımız yerleri keşfedeceğiz ileride. Bedenimiz zaten bizden çözülmek istemiyor. Hadi bu sorunu çözelim demiyor bize. Hareket edebilmek istiyor. Biraz hareket edebilmek istiyor. Bazen kendimizi çok sıkıştırıyoruz, kilitliyoruz. Hareket etmiyoruz. O yüzden bir yürüyüşe çıktığımızda bize iyi geliyor, değil mi? Ama özgürce başka hareketleri yapmaya da ihtiyacı var bedenimizin ve bunu ona bizim sağlamamız gerekiyor. Ayrıca her duyguda konuşulmak istenmiyor. Bazen duygularımız sadece hareket etmek istiyor. Ben geçen gün yaptığım bu hareket, beden, dans, drama hepsi karışık bir şekilde yaptığım, kendime açtığım bu yaratıcı alanda şunu fark ettim ki evet, tekrar fark ettim diyeyim. Evet, bu zor duyguları bedenimde nehire çevirip akıtmanın bir yolu var. Bunu ileride diğer videolarda görsel sanatlarla, boyalarla oynarken, kolaj yaparken, kendimizi kaybederken yani bir şekilde diğer yaptığımız her yaratıcı çalışmayla tekrar tekrar deneyimleyeceğiz. Yani bu duyguları akıtabilmenin, zorlandığımız yerlerde içimizde hapsolmuş gibi hissetmemek için, bunların akıp gitmesine izin vermek için çok zor şeyler değil. Hiçbir sanat alanında profesyonel olmamıza gerek yok. Ortaya inanılmaz bir ürün çıkarmamıza gerek yok. Sonuçta ortaya çıkan şey değil. Bazen sadece o akış insanı rahatlatıyor. O akışta kalabilmek, o süreç insanı rahatlatıyor. Bazen de en sonunda baktığımızda o farkındalık, bu çıkan şey. Çıkan şey nasıl bir şey? Aslında birbiriyle entegre olduğunda en güzel şeyler oluyor. Mesela ben nasıl beden, hareket, dans, drama birbirine katıyorum. Bunun sonuna şiir de ekleyebilirim ve bütün bu akıttığım hislerin, çünkü orada hisler vardı. Bunları akıttım ben o dansı yaparken. Ve en sonunda bunlar üzerine bir şiir yazılabilir. Bir şey karalayabilirim veya müzik açıp bir şey çizebilirim. Boyalarla oynayabilirim. O müziği açıp, gözlerimi kapatıp bir şey çizip daha sonrasında ona bir şekil verebilirim. Oradan başka bir şey yaratabilirim. Geleceğiz. Hepsine geleceğiz. Hepsini ayrı ayrı yapacağız. Farklı farklı egzersizler yapacağız. Siz de yaratıcılığınızı kullanarak kendinize has şeyler bulabilirsiniz ve yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz ve bu bana çok büyük mutluluk verir. Çünkü her yorumda çok mutlu oluyorum. Birilerine ulaşabilmek, birilerinin beni dinlemesi ve beğenmesi benim için çok büyük bir mutluluk oluyor. Hadi birlikte yeni bir yolculuğa çıkalım ve birbirimizle paylaşalım. Paylaşmanın da çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Sonraki yaratıcı fikirlerimizde görüşmek üzere.